Doteď jsem měl 3 favority, kteří to zpívali nejlíp, tuhle píseň. A teď toho jednoho posouvám na 4. místo a vás dávám na 3. Děkujeme. Jo. No, toto bylo fajn, toto bylo to, to jsme boli my. Já jsem byl úplně vlastně nadšený. Toto jsem si užil teraz na 1000 krát. Tento večer bol úplne úžasný a pre Klaudiku o to špeciálnejší, pretože práve dnes má narodeniny. Dovol, abych ti popřál k narozeninám. Nemám slov, ďakujem strašne krásne. Ďakujem naozaj. Ona je chodiaci aniel na zemi. Všetko najlepšie. Ďakujem. Jedna bitka vyhratá, ale boj stále vlastne ide ďalej. No haleluja. Tebe Bože chválíme, ale jestli ho budeme chválit ještě v příštím kole. Pro jednu pesničku, ano, že jsme byli rozhodnutí asi na takých 95%, ale nějak se to v nás tak trošku zmenilo. A teraz váháme. Tam je jeden refrén, kde už viacej nevymyslíš. Ale proč je to teda takový hit? Rozumíš? Keď sa v tom my nebudeme cítiť dobre, to proste nepodáš tým ľuďom. No jasné. Podlézt nastavenú laťku je zločin. Tak proste vybereme vec, ktorá im bude naprosto sedieť. Aleluja, ale tak to už to víme, nebo ne? Stále ne. Tak no, nevieme, riešime, ale... Obidve sú dobré, nevieme, sa rozhodneme. Teď jsem to slyšel poprvé tady, jak jim to jde v tom sále s tím velkým zvukem a mě to normálně zabilo. Tadle to bude! Tak já doufám. Asi, ano. Asi. Tuto pesničku, kterou budete o chvíli počuť. By jsme chtěli věnovat nášho společnému manažerovi Mirkovi. Já mu hovorím vždycky, že je to aniel na zemi s obrovskými krídlami, které prostě nikdo nevidí. A věříme, že s nami bude nadělej, takže Mirko, toto je len pro těba. Užij si to. Milujeme tě a děkujeme za všechno. Klaudia. Never meant to cause the sorrow. Never meant to cause you. Ďakujem krásne.
Rika a Klaudie. Řekněte mi, může být něco lepšího pro televizního diváka, než sakra pořad, ve kterém se zpívají nádherné písničky od úžasných zpěváků a trvá to přes 2 hodiny? Já si myslím, že jestli se na to, nebo respektive ti, co se na to teď dívají, tak musí být úplně nadšení, protože já jako televizní divák bych byl úplně nadšený. Jediné, co by mi možná chybělo, je fakt, jestli by třeba naši postoupili do čtvrtfinále, ale to je úplně, to sem teď vůbec nepatří. Zkrátka, já bych byl šťastný televizní divák, kdybych tohle to všechno viděl. Vy jste to korunovali úplně fantastickým výkonem. Váš zpěv, to už ani nekomentuju, to je prostě dokonalý. Vybrali jste si jednu z mých nejoblíbenějších písní. Prakticky si tak říkám, že jediný, kdo může tenhle ten večer ještě zkazit, jsem jedině vlastně já, který zaspívá. Takže já vám gratuluju a tleskám. Díky moc, děkujeme. Laťka nasadená velmi vysoko. Riko, ty tam vyzeráš jako boh v tom kresle. A já sa strašne rada na teba pozerám, keď spievaš, lebo ty to veľmi vieš precítiť. Je to fakt zo srdca. A to je príspeve veľmi dôležité. A vy dvaja proste spolu fungujete. Či aj vizuálne, či aj proste spevácky. Bolo to naozaj krásne číslo večera a bodka. Ďakujem veľmi pekne. Očarujúce. Máme tu kráľa kráľovnú, podľa mňa. Ako... A Klaudia, keď si prišla na pódium, tak normálne prišla Beyoncé. Ako moja verzia Beyoncé. Takže normálne ja som... Ste neskutočný tým a o to môže byť len vďačný, že vás má. Takže chválim veľmi, veľmi. No, taký ďakujem. O to môže byť len vďačný? Prečo? Však bez nich by si bol ako... By si mal prúser, no. Jako ja miluju túhletú skvadru. Riko a Klaudia sú pro mňa hotoví speváci, hviezdy a lidi, kteří majú pred sebou opravdovú budúcnosť v tom poli tých písní. O to ale teraz mi prezrad. Ty si ich učil spievať túto pesničku? Ne. No jasne, že nie. No jasne. Co? Tam byl boj, jako... Říkali, my to zpívat nebudem. Tam se prostě neukáže ta zpěvohra, kterou my umíme. Říkám, vy to zpívat budete. My to zpívat nebudem. Takže si jim učil, lebo já jsem zvedala, že či si jim ukázalo, jako mají tvorit ty vokály a tak. Mě predvedíš něco? Purple rain, purple rain. No, to som chcela počuť. To klepíš a Riko a Klaudia pochopiteľne. Jak všetko najlepšie teda aj takto verejne odo mňa. Ďakujem veľmi pekne. A viete, kedy má Otto narodky? To neviem, ale viem, že dneska má mama meniny, takže všetko najlepšie. Všetko najlepšie máme, pravime. A... Ja mám taký pocit, že o nejaké 2 dní má Otto narodeniny, tak potom mu môžete zaspievať niečo špeciálne, čo ho akože prekvapíte. Či nie? 30-ku máš, ne? Ja mám 25. Nie 30. 25. No, 20. Takže o 2 dní dobre hovorím. OK, tak... Všetko najlepšie, Otto. Ďakujem. Máme ťa všetci radi. Áno. Tak potom môžete niečo prichystať. Inak akože vymakané kreslo, veľmi sa mi páči. Aj mne. Odkiaľ ste ho zohnali? Nechali sme ho vyrobiť. U Janukoviča, nie? Meno si nepamätám, ale bol šikovný veľmi. Nebola sa Viktor náhodou. On mal také podobné, ale robila to iné veci. Ale ten už dospieval, hlavne to je dôležité. Takže vaše štvorčíslie je? 9956. Riko a Klaudia. Ďakujeme krásne. Ďakujeme.